viewers that are here in this place, you are very much welcome, and we would like to welcome you with warm hugs and smile. You know, bugto, that it's the last week of January na, ano, and we are welcoming na an bag-o na liwat nga month. So, how are you holding up these days man? So, bugto, as we look back on the days that pass, may we be reminded that God has been faithful in every moment, carrying us through even the quiet struggle. So, bugto, ayaw ta na paihaon, let us continue to celebrate God's faithfulness by welcoming each other. It's so good to be in the house of the Lord again. With my brothers and my sisters in the house of the Lord again. So let us praise the name of the Lord. Together we sing a happy song. It's so good to be in the house of the Lord again. It's so good to be in the house of the Lord again. It's so good. With my brothers and my sisters in the house of the Lord again. So let us praise the name of the Lord. Together we sing a happy song. It's so good to be in the house of the Lord again. It's so good to be in the house of the Lord again. It's so good to be in the house of the Lord again. Wow! Kadadamo na naton, praise God, mga bugto. Sige. So, yana, mga bugto, dadayawon naton an Ginoo naton. Amen? Hallelujah. That's why, church, the Lord who will worship tonight is the God who created the heavens and the earth, the author of our life. Amen. He gave His only Son that for us to have a save, nga magkamay-ada kita salvation aton life. Amen? Amen. He knows everything because He is omnipresent God. Mga bugto, He knows all your worries and concerns in life. Sanglit kon nanluluya ka yana, diri ka motivated. God brought us here to restore our strength, hope, and the joy of our salvation, mga bugto. Sanglit, diri aksidente nga adi ka yana. Sanglit sa imo sapit, praise God, adi ka yana. Yan. Hallelujah, mga bugto. Let's worship God with gladness, with all our heart and mind, and with the joy of the soul, with a declaration of His word. Psalm 16:9 to 11, it says, "No wonder my heart is glad, and I rejoice. My body rests in safety, for you will not leave my soul among the dead, or allow your Holy One to rot in the grave. You will show me the way of life, granting me the joy of your presence and the pleasure of living with you forever." Hallelujah! We will worship you, Jesus, tonight. Come on, church, lift up your hands to worship God. Ayaw pag-alang. Open your mouth to declare praises to our God. Hallelujah! We praise you, Jesus. Come on, church. When I think about your goodness, my heart is overcome. How could I begin to thank you for everything you've done? For you keep on loving me, and you cause my heart to sing. You make me come alive again. You alive again. Whoa, this is the moment. Whoa, everything changes. Whoa, you are my breakthrough. I praise you. I praise you. So come on, everybody. It's time to celebrate. We will never stop singing, lifting up your name. For you keep on loving me, and you cause my heart to sing. You make me come alive again. You make me come alive again. Whoa, this is the moment. Whoa, everything changes. Whoa, you are my breakthrough. I praise you. I praise you. Church. You are good, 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 you are good. You are good. Whoa, this is the moment. Whoa, everything changes. Whoa, you are my breakthrough. I praise you. I praise you. Whoa, this is the moment. Whoa, everything changes. Whoa, you are my breakthrough. I praise you. I praise you. You are good. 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 Hallelujah, Jesus. You are good. You are good. Hallelujah. We worship you, Jesus. He remained good all the days of our life. And great is your faithfulness, Jesus Christ. It was lonely in the dark, but you are working. It was painful, it was hard, but you are working all things for my good. Couldn't feel you. Couldn't feel you at the time, but you are working, full of questions, wondering why, but you are working all things for my good. When I look to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Lord Jesus, Lord Jesus, your presence is heaven to me. Lord Jesus, Lord Jesus, your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus, your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus, your presence is heaven to me. All things on earth I will wait. The moment I saw you face to face, nothing in this world, nothing in this world could satisfy. 'Cause Jesus, you're the God. Jesus, you're the God I want. Oh, nothing in this world, nothing in this world will satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Jesus, you're the cup that won't run dry. Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me, to me, to me. Singing, oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Oh, your presence is heaven to me. Hallelujah, Lord. Nothing in this world could satisfy. Only your presence, only your love. Hallelujah, Jesus. We thank you, Lord, for your presence tonight, Lord God. We thank you for your love, for your unconditional love, Panginoon. Hallelujah, Panginoon. We receive more, Lord God, your word. We receive more, Lord God. that we will receive tonight, Panginoon. Hallelujah. Church, let's give praises to our God. Praise you, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. Thank you for your presence tonight. Oh God, you are the God of Jacob. You are the God of Abraham, the God of Isaac. And we honor you here, right here in this place, God. We acknowledge your presence, Father, Holy Spirit, Jesus. You move in this place. You move in each heart, oh God. We welcome you, Lord God. I believe that you are readying the hearts of your people, oh God. We pray, Lord, that we will have the wisdom, oh God, to understand what you have prepared for us, Lord God. And we pray, Lord, that tonight there will be chains that will be broken, oh God. We pray, Lord, that tonight there will be deliverance, there will be restoration, oh God. We believe, Lord, that you are doing something great, oh God, ha mga kinabuhi, Lord God. And tonight, waray kami iba nga kakadtuan, Lord God, kundi ikaw, Ginoo. Damo nga salamat, Lord God, for tonight, Lord God. We give you back all the glory, all the praises, and all the adoration. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Sige, mga bugto, you can now have your seats. Happy Wednesday, everyone. I hope may-ada na kamo, ano, mga kuan, lingkuran. May-ada pa kita ngadi ha front for those who are at the back. Para makapamati kita maupay han aton message for tonight. Sige, ready na ba kita for tonight? Yes, ready na kita. Sige, so let me ask you first this question. So, how has your year started? So, siring pa ngani kanina ni Ate Elaine, ano, we are down to the last week of this month. So, kumusta man ang pag-start han aton year? An energy level, 10 over 10 pa ba? Sige, damo pa nangyayari. Sige, settle down la anay kita. Sige, balitaw, you find your seat first. Grabe, ano, ginpupuno na talaga ni Lord an aton church. The Lord is really doing something. Sige, balik kita han question. So, kumusta an pag-start han aton year? Okay pa ba an level han kuan? Faithing? Yes, hallelujah, no? It's really good to start with faith, syempre. So, I know that mostly ha aton ngadi, we have already set han aton faith goals, may-ada kita mga vision boards, we even made our plans and laid everything out for the year. And that is really good way to begin, no? But tonight, I want us to pause and open our hearts. Because as much as we want to plan and prepare, we must also be ready for the unexpected. No? So our plans may set the direction, but it's always God who determines the destination. And sometimes, He chooses the different route or route. Anong tama nga pronunciation? Di ba? Sometimes, iba an ginpipili ni Lord. Siring pa ngani ha scripture, "In their hearts, humans plan their course, but the Lord establishes their steps." In Proverbs 16:9. So before ni Lord ig-allow kita to arrive in a destination, He often does His deepest work in the middle of the journey. So tonight, God wants us to expect the unexpected this year. Aside han mga ginset naton na mga plans. No? So, in this God-ordained steps nga mai-encounter naton, when the path shifts, mag-iba na ngani an path, aadi na magawas hi detours. May-ada na mga detours han aton kinabuhi. And what may feel like a delay or interruption is often part of God's design, shaping and preparing us for what lies ahead. And mga bugto, tonight we are going to explore the significance of these detours through our theme, Expect God-led Detours. Again, expect God-led detours. So, ig-unlock la anay naton, ano ba an sinisiring naton nga detour? Aw, diri, diri. Basahon ta la anay nga passage. Ha Exodus 13, verses 17 to 22. So, I use NLT. So, if you have your Bible with you, please open your Bible and read with me. Verse 17. When Pharaoh finally let the people go, God did not lead them along the main road that runs through Philistine territory. Even though that was the shortest route to the promised land, God said, if the people are faced with a battle, they might change their minds and return to Egypt. Verse 18, so God led them in a roundabout way through the wilderness toward the sea, Red Sea. Thus, the Israelites left Egypt like an army ready for battle. Then Moses took the bones of Joseph with him, for Joseph had made the sons of Israel swear to do this. He said, "God will certainly come to help you. When he does, you must take my bones with you from this place." The Israelites left Succoth and camped at Etham on the edge of the wilderness. The Lord went ahead of them. He guided them during the day with a pillar of cloud, and he provided light at night with a pillar of fire. These allowed them to travel by day or by night. And last verse, and the Lord did not remove the pillar of cloud or pillar of fire from its place in front of the people. May the Lord bless the reading of his words. So before we move further or go further, let's unlock first, ano ba an sinisiring naton nga detour? Familiar ba an detour? Or tour guide? Balita, adi. So when we talk about detour, it is a long or alternate route taken to avoid or because a road is closed. Di ba? For example, makadto ka may SSU. Pagkadto niyo ha may the Girl Scout, sarado kay nag-iinayad hira han kanal. So, makadto kamo ha SNS, ha luyo kamo maagi. So, na-detour kamo. Asya ito an gintatawag naton nga detour. It is an act of going or traveling to a place along a way that is different from the usual or planned way. Kasi yana nga year, naka-set na kita tanan, ano. Pero what if may-ada mga unexpected na ig-allow hi Lord? Ngan asya ito ya an mga detours. So, an aton passage is found in the book of Exodus. So, Exodus means departure or a going out, which refers to the Israelites' deliverance ha Egypt. Di ba? So, if we're going to look back han history han ira oppression, an Israelites, nag-live hira ha Egypt for 430 years before hira gin-deliver ha Exodus, ngan nagkamay-ada hira or naka-experience hira hin 400 years of oppression. They were slave. Di ba, gin-share ni Pastor didan Sunday? They were builders, they were slave. And for that span of 400 years, asya ito an kind of life han mga Israelites. So, an oppression, sige. An oppression nag-start hiya ha land of Goshen. So, ha Egypt ini hiya, where didto hira nag-ukoy, di ba? Mababasahan ini naton ha Exodus 1:8 to 11. So, nakita ni Pharaoh, since there was a new king nga gin-raise, nakita niya nga growing numbers ini nga mga Israelites. So, nakita niya nga threat tungod nga nadamo na ini nga mga Israelites. So, dida nag-start nga gin-enslave ini nga mga Israelites. So, ano nga kind of oppression an na-encounter or na-experience han mga Israelites? So, una, forced labor and slavery. And take note ha, without mercy. So, grabe talaga an kind of experience or oppression nga na-experience nira. Second is harsh treatment and cruelty. They were really ruthless sa mga Israelites, ini nga mga Egyptians. Ngan, an ikatulo, population control through infanticide. Asya ini an time nga an Pharaoh, gin-order niya an mga Hebrew baby boys nga patayon. Kay tungod nga nadamo na hira, di ba? So, ginsugo niya an mga Egyptians nga kinahanglan patayon tanan nga mga baby boys. So you see, they faced physical labor, suffering, and threats to their very survival. That's the story of the Israelites. And there came, gumawas hi Moses. Ngan, you know what? Moses was one of the baby boys nga na-save hito nga mandato han Pharaoh. Usa hiya nga Hebrew, from the tribe of Levites hiya, ngan nakit-an hiya han anak han Pharaoh, tapos gin-alagaan hiya, di ba? And then later on, gintawag hiya han Ginoo para hiya an mag-lead han Israel para igawas hira ha Egypt. Asya ito hiya an backgrounder han Exodus. So after centuries of slavery, so 400 years, Israel cried out to God. Ngan, didi, tungod nga grabe na an pag-cry out han Israelites, nabatian hi Lord, namamati talaga hiya aton, no? Nabatian ni Lord an groaning. Di ba, share ni Pastor? God heard their groaning and He remembered His covenant promise to Abraham, Isaac, Jacob. He looked down on the people of Israel and knew it was time to act. So that was very moment, dida na niya nayakan nga, this is the time to act para i-deliver na an mga Egyptians from that 400 years of oppression. So, gingamit ni Lord God hi Moses, and then Aaron, very good. Tapos, an nangyari is, tungod nga matig-a an kasingkasing ni Pharaoh, gumamit, or an ways ni Lord is through han mga plagues. No? 10 plagues an gin-allow ni Lord, nga, as in, mga intense nga mga plagues. Ngan then, an Passover. Ngan yun, dida, na-deliver na an people, ginpakita talaga ni Lord an iya great power. And there, that's the time nga nag-start na an ira journey paggawas ngadto ha Egypt. So, that's the time nga adi na kita ha aton passage. So, let's read ha verse 17. So, when Pharaoh finally let the people go, kasi katikangan diri talaga ginle-let go ni Pharaoh ini nga mga Israelites. Asya ngani, 10 plagues pa an mga miracles nga ginhimo han Ginoo para la talaga, para ipakita an glory niya, an power niya ha mga Egyptians. Pero gin-let go gihapon ni Pharaoh an mga Israelites. Ano nahinabo? God did not lead them along the main road that runs through Philistine territory, even though that was the shortest route to the promised land. So, since magawas na hira ngadto ha Egypt, so, of course, an ira destination, an promise ni Lord, an promised land, Canaan, asya an ira final destination. So, maagi na hira han road. Grabe na ito nga pag-isip. So, of course, magjo-journey na hira. Magjo-journey na hira, pero, you know what? Anong ginhimo ni Lord? Waray niya ig-allow nga mag-take hira han main road. Kitaon ta didi ha mapa. Adi. Ay. Ay, waray kabutang. Adi an land of Goshen. Adi an Egypt. Egypt, adi didi somewhere an Canaan. So, an nahinabo, ini nga mga red broken lines, asya iton gin-agihan han mga Israelites. Pero, main road, adi didi, haligid han Great Sea, pwede la didi ha toward Shur. Ta, hi Lord, kitaa daw, ginpinalibot-libot pa hira. Di ba? Waray ni Lord ig-allow adi nga diretso la nga road. Because nakadi didi an Philistine territory. So, may mga nangungukoy dida na mga enemies. So, bugto, ito nga land, ini nga direct route or direct road ngadto ha Israel, or Canaan, I mean, asya an pinaka-shortest way geographically. Nayakan ngani an mga scholars, may-ada nayakan nga they can travel daw kuno in about 10 days la, or they can travel in about 4 to 5 days nga journey. Ngan, pira man hira ka years nag-travel? Very good. 40 years hira nga nag-travel. Di ba? Maski ngani an 1 month, Lord, okay, or maski 1 year, okay na. Pero 40 years? Kay ano? Kay ano gin-allow ito ni Lord? So why God did not lead them in the shortest route or route? Because, naano hi Lord? If the people are faced with a battle, they might change their minds and return to Egypt. So the Philistines were present didi ha may northern, kasi didi nagpa-southern man hira, ha northern area, kun diin pwede hira umagi. Pero God did not allow because there were enemies. There were Philistines, and they are not ready. You see, nakita naton nga hi Lord, nag-a-allow talaga hiya hin detour sa aton life. God did not lead them along the main road. Main road requires only days para maka-land ngadto han land of promise, but the Lord did not allow it. It took 40 years para mahingadto hira han promised land. And you know what? Ano an aton ig-expect when it comes to God-led detours nga iga-allow ni Lord ha aton kinabuhi? Unang-una, when God gave you detours, may-ada purpose. May-ada purpose. Kay ano, again, naano hi Lord, if the people are faced with a battle, magchi-change an ira mind, ngan mabalik hira ha Egypt. Ta kay an promise ni Lord, deliverance from Egypt. Grabe nga slavery, grabe nga oppression that they have experienced. Tapos, mabalik la hira. Di ba? Grabe an kind of heart ni Lord para han mga Israelites. Kay ano purpose an aton makikita hini nga mga detours? Why? Because, unang-una, for protection. They were not as yet fit for war because their spirits were broken from the slavery. They were undisciplined. They were untrained. Kumbaga, diri talaga hira ready. And that is for protection, nga dapat diri hira umagi ngadto han may mga Philistines. Kasi sigurado, mabalik hira ngadto ha Egypt. Ngan, ano pa? Preparation. God will prepare us in the detours. Kay ano, hini nga wilderness nga gin-allow ni Lord for 40 years, those were the times nga an mga Israelites sobra nga gin-humble ni Lord. Gin-test an faith ni Lord ini nga mga Israelites. Because their hearts need to be changed. Dako nga barag-uhon an kinahanglan anay ma-change ha kasingkasing han mga Israelites before entering into the promised land. Ano, excuse me. So yun. So God was so aware with the Israelites nga pag umagi man ini hira nga road, they will flee, ngan there will be danger ngan war. Ngan yun, mabalik hira ha Egypt. Ngan kun kikitaon naton ha, adi man, ha Exodus, nabutang ko ba? Ay, waray ko nakabutang. Ha Exodus 14:10 to 12. And harani na ini hira mag-cross hin Red Sea. 10 to 12. So, ginahabol na hira hin Egyptians, di ba? Nayakan man didi. As Pharaoh approached, the people of Israel looked up and panicked when they saw the Egyptians overtaking them. They cried out to the Lord and they said to Moses, "Why did you bring us out here to die in the wilderness? Weren't there enough graves for us in Egypt? What have you done to us? Why did you make us leave Egypt? Didn't we tell you this would happen while we were still in Egypt? We said, 'Leave us alone. Let us be slaves to the Egyptians. It's better to be a slave in Egypt than a corpse in the wilderness.'" Bugto, nagtitikang pa la hira pag-journey. Tas nakita la nira nga ginahabol hira hin mga Egyptians. Grabe na an ira pag-grumble. "Ibalik na la kami ha Egypt kon mamamatay la kami didi ha wilderness." Nayakan ini nga mga Egyptians. So, hi Lord, maaram talaga hi Lord han state han kasingkasing hini nga mga Israelites. Ngan damo nga instances pa while they were journeying, nga makadamo hira nag-grumble, they were sinning, as in, grabe ka magtig-a han kasingkasing ngan ulo han mga Israelites. Oo, grabe talaga. Ngan, lastly, ano pa an reason? Yun, to reveal His glory. Kay after hini nga aton passage, dida, an Egyptians were drowned into the Red Sea. So, may-ada hi Lord, an purpose niya for God-led detours is for protection and preparation. Siring pa ngani ni George Morrison, "It took one night to take Israel out of Egypt, but 40 years to take Egypt out of Israel." Di ba? Kumbaga, dako nga arayuson, dako nga barag-uhon. Nag-leave or nag-left an Egypt in one night, pero it took 40 years in the wilderness for God to remove the old habits, fears, doubts, ngan an ira dependence ha Egypt from their hearts. That's why it's very easy for them to say, "Gabay na la kami ginbalik, gabay na la kami maging slave ha Egypt kun aadi la kami hini nga situation or circumstance." Nakaka-experience la ngani hira han fear, an ira dayon response, "Tibway na la kami ginbilin. Tibway na la kami waray pagdinad-a." Di ba? Asya ito an ira common na response because their dependence still aadto ha Egypt la gihapon. So same with us, when God allows detours in our lives, our common response is often to question Him. No, why, wondering why we must endure long waits, kay ano may-ada block nga road, kay ano may-ada doors nga may-ada mga closed doors or closed opportunities, when the path could have been easier. Di ba, mayakan kita, "Lord, kay ada naman ako ha imo, why is it so that the road that I'm taking is so hard, so long, I've been waiting, pero waray pa man an akon promised land?" Pero again, the Lord allowed detours in the Israelites. Same with us, bugto. Hi Lord, ig-a-allow ito niya. For example, delayed opportunities. You're waiting for a job, or maybe promotion, nga na-frustrate ka. Pero you know what, bugto? Maybe God is preparing you. Not maybe, but God is really preparing a better path for you. Or maybe you are currently experiencing financial struggles. May-ada ka mga unexpected expenses. Di ba, may-ada kita mga panginahanglanon every day. May-ada ka mga utang, mga losses. Which, tagdanay, nafo-focus naton an aton material security. With this kind of situation, i-redirect an focus naton from material security to trusting God's provision. Ngan, another example, mga relationship delays, Ate Shang Shang. Okay ka pa? So, waiting for the right spouse. Hala, hin-o na nga din gusto mag-inasawa? Harari na ba ya? Or maybe you're experiencing broken relationships. Pero you know, you are in that situation because the Lord shapes your character. Discernment ngan hin faithfulness. May ginagawa pa an Lord ha imo kinabuhi. So when you face detours in life, always remember that there is a divine purpose for your protection and for your heart's preparation. Kasi you know what, bugto? God is actually saving you from a total failure and readying you, readying your heart before receiving the promised land. Kasi Lord, He doesn't just want you to receive the promises that He has for you. He is actually preparing your heart first. Kasi maybe you're not ready, di ba? Charot. Pero you know what, mga bugto? When it comes to readying, when it comes to preparing, expect that there is pruning. Expect that there is breaking, shaping. Meaning, masasaktan ka. Ididisiplina ka ni Lord. Kasi an pag-love ni Lord may discipline. Diri la love nga nagko-comfort. Yun. So, pag-expect kita hini. Para umabot ngani an mga detour sa aton life, diri na kita masya-shock nga, "Ha, kailangan ko ngayon masaktan?" Ready na kita. Okay, go. Masaktan na la kon masaktan. Go kita hiton. So, yun. So, siring pa ngani ni Campbell Morgan, "The nearest way is not always the shortest. Our God never permits us, as long as we obey Him, to meet any danger unprepared." So again, hi Lord, He doesn't want us to face danger nga unprepared kita. Sugad hito an kind of love nga iya gin-i-extend ha aton tanan. Ngan, ha 1 Corinthians 10:13, nabutang ko. Ay, ngadi kan Warren Wiersbe. Nahiya ka ni Warren Wiersbe. "We may not always understand the way He chooses daw, or even agree with it, but His way is always the right way."